Дарбанзаалак згәамбзиара иаргәамҵуа иҽыхәышәтәразы идикылоит ахәшәқәа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ауааԥсыра ашәара рызцәырызгаз акәхеит аԥҭекақәа рҟны ахәшәқәа рыхкқәа нҵәеит ҳәа иҟоу ацәажәарақәа. Иара убас дара зыргәамҵуа зҵаароуп урҭ рыхкқәа рышьҭыҵрагьы. Урҭ азҵаарақәа реилкааразы ҳҭыхратә гәыԥ аҳҭнықалақь аҿы аус зуа ахәшәҭиирҭақәа ирҭааит. Аиашазы, ҳахьнеиуаз, шамахамзар иҟам ашьақар чымазареи аендокринтә система ацәеижь хәҭа хадеи рзы ахәшәқәа роуп. Ахәшәҭиирҭа «Лекарь» афармацевт Илона Павлиова лажәақәа рыла, иахьатәи аамҭазы иҟоуп аҭираҿы ирымам ахәшәқәа, насгьы илҳәеит зыхә иацлазгьы шыҟоу. Ощущаются нехватки препаратов, это как сахарный диабет от щитовидки, элементарный даже эутирокс, эльтироксин, у нас их нету. Цены поднялись на некоторые препараты. У поставщиков поднимаются цены, и также у нас, естественно, поднимаются цены. Не на все препараты, но плавно поднимаются, к сожалению. У нас на старые препараты цены не поднялись. У нас вот остатки, то, что у нас были, мы по старым ценам продаём, и у нас достаточно. Ҳҭыхратә гәыԥ ахьымҩахыҵуаз аԥҭекақәа русзуҩцәа иазгәарҭон ахәшәҭиирҭақәа рҟны ахәшәқәа рыҟамзаара зыхҟьо урҭ ахьаҿарҵо аҭыԥ аҿы иахьыҟам ауп ҳәа. Аԥҭека «Лекарь» иацәыхарамкәа иҟоуп ахәшәҭиирҭа 36,6. Уи аусзуҩ излалҳәаз ала, иҟоуп аҭираҿы ирымам ахәшә ахкқәа. Ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа ахәшәҭиирҭа «Сириус» аҟынгьы иҟоуп. Иара убасгьы ҳахьнеиуаз аԥҭекақәа рҟны иҳаилдыркааит хәшәқәак рыхәқәа ишрыцлаз. Аԥсныҟа ахәшәқәа реиҳарак Урыстәылантәи ауп иахьаарго. Анаплакы «Абхазфармациа» адиректор хада Рустам Адлеиба иажәақәа рыла, макьаназы иҟаӡам ашәара ҳтәылаҿы ахәшәқәа разымхара азҵаара ҵарны иқәгылоуп ҳәа. Пока поводов каких-то для паники нет, медикаменты в санкционный список не попали. Единственное, нарушены кое-какие логистические цепочки, но руководство Российской Федерации этим занимается. То есть на сегодняшний день дефицита такого глобального какого-то нет. Мы тоже, Российская Федерация в ограничительные меры Абхазию не включила. То есть поставки медикаментов идут в штатном режиме. Что касается дефицита, ну, обычно эта ситуация решается. Мы тоже занимаемся, есть альтернативные какие-то каналы. Постараемся, да, в ближайшее время, чтобы эти вопросы были решены. Анаплакы «Абхазфармациа» адиректор хада Рустам Адлеиба излазгәеиҭаз ала, ахәшәқәа рыхәԥса шьҭыҵыр алшоит 20% инарзынаԥшуа. Рустам Адлеиба иажәақәа рыла, иахьазы иҟоуп алшара Урыстәыла иҟам ахәшәқәа Ҭырқәтәыла рҿаҵара. У нас пока с Турцией небольшие товарообороты, но определённые позиции, которые попадают в дефицит и что нельзя приобрести в Российской Федерации, да, находим возможность и оттуда тоже привозим. Так что, в принципе, такая лазеечка у нас есть. Иҟоуп агәыӷра, иаарласны аԥҭекақәа рҟны дырҩегь аҭираҿы иҟалап ҳәа ауааԥсыра рзы зда ԥсыхәа ыҟам ахәшәқәа. Ҳара аԥхьаҟагьы ҳрыцклаԥшлоит ҳтәылауаа рзы ихадоу атемақәа, урҭ инарҭбааны рыҭҵааразы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Баструков, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.